Vlada i ja živimo već više decenija po ekološkim principima, mada bi pravilnije bilo da kažem duhovno-materijalno ekološkim principima. Ja sam od malena kao ruskog porekla, babuška me uvek terala da pre spavanja sa 4-5 godina prvo molitvu napravim, pa tek onda da spavam. Ekologija svesti je suština da čovjek živi u skladu sa sobom, u skladu sa svojom tradicijom. Ekologija se definiše kao nauka o zaštiti životne sredine od štetnih uticaja ljudi. 20. vek smo završili sa time da štetni uticaji su đubrišta, radioaktivan otpad, prebacivanje s jednog kontinenta na drugi kontinent. 2025. godine imamo kompleksnije probleme, najveće štetno zračenje od samog čoveka i njegove unutrašnjosti, od sadržaja koje ima u sebi, od onoga kako razmišlja, kako se dvolično ponaša, i to ne samo prema drugome, nego u tom dvoličnom odnosu prema samom sebi. Danas ako nastavimo ovako, ja mislim za jedno 10 godina kultura će nestati.